Good morning! Baby ko, good morning! Baby, antok ka pa? 10 o'clock na, oh! Antok ka pa, baby? Ha? Naku naman. Sleepy ka pa ba? Patingin nga ako mukha mo. Wow, laki. Oh. Ano ba yung ilong mo? Sleepy ka pa? Ha? Naku naman. Say daddy. Where's daddy? Say daddy. Oh. Kakadede mo lang, no? Ang laki naman na ilong. Sleepy ka pa? Ha? Sleepy ka pa? Ha? Sleepy pa ikaw? Hoy. Sleepy pa ikaw? Tignan mo, itsura mo. Oh. Ay! Ah!